Ndlelani leyi ku na lava va tikumaka hi ku laya se va teke n'wana mamani. La misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku laya se va tekile n'wana mamani. Ingo la misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku laya se va tekile n'wana mamani. Ingo la misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku laya se va tekile n'wana mamani. Yes, wena ni message wolowo mi nyikaka wona vanhu vona ka n'walwalani. Otwa, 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 va rhandza ka ta misiya ndhawu wona ku mi cinisa mi cina mi kota ku tsaka swa ku mi nga tisilo loyi. Otwa, siveni, siveni la u batla anenge kumbe u ta tshoveka loko ni zonda u ta vona u marhandza wa ku zonda mara la ku cinisa mhengo laha. Otwa, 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 khoma u tshika, khoma u tshika. Anyway, na u xi tshikanyana. Ya maxava hi byela n'wina kwala ka n'walwani lani message lowu taka n'wi va loyi ku nga la ka n'walwani ri ri heyi n'wi ni xavisile pa loko ni te ni yingisa ni la ntirhweni la va ku n'wana wa makona mina a nga ha ri kona va kizeli mbuyangwana no rila mina leswi a na xi ri xin'wana no rila n'wana wa makona mina va n'wo dlaya exi kusuhana mbuyangwana a ta vonela ku foto leswi muzondani mara a vona mfoto wa yena makona wa mina mareke ndza swi vona komkisegunda muska maxaka me u ta u twa hi vito wena mamandziwena kumbe we bawandziwena ni swi tivi mareke ku na ku lerha papila byela wena kwalaho un'wana tshama kona haparo ni yingisela hi xisuti yingisela tindleve wa teke a tindleve u tshama hi tona makwerhu ku ri van'wana swi twa na tindleve u yingisela mina ni ku byela swona meseji u teka wa mamana swona sora swona ni rivaleli u ni ku onheleli marengela ka marhandza n'wile kwena. Tswaliwa la misaveni a mi sanguli yi wena n'wana mamane. Kola misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku loya se va teke n'wana mamane. La misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku loya se va tekile n'wana mamane. Ingo la misaveni leyi ku na lava va tikumaka hi ku loya se va tekile n'wana mamane. Ingo la misaveni.